Hnub no yog hnub xiab plaub, caw tsoom neeg sawv daws mus saib paj tsiab peb caug nyob xeev Xiav Khuam. Hnub no muaj ib khub nyuj ej, lawv hais tias yog nyuj, yog kaum phav los yog tias li ntawd yuav coj los tso sib nraus sai sai rau nej sawv daws tau pom saib. ณ โอกาสมื้อนี้ ได้เชิญบรรดาท่านแขกนำท่านแขวงเมืองต่างๆ และบ้านทุกทั่วหน้าเข้ามาชุมนุมอยู่ในที่นี้ No yog paj tsiab peb caug nyob xeev Xiav Khuam, 2020, hnub xiab plaub. Ib pliag sawv no kuv yuav coj caw nej sawv daws mus saib. Qhov no yog sib tw nais tiav na. ได้มาจัดพิธีเพื่อเฉลิมฉลองบุญประเพณี No yog cov neeg sib tw khiav. Thaum ub peb Hmoob nyob hauv sab tsis tau muaj kev tsheb, peb muab cov neeg no ua cov tsheb npaum li ham los yog tsheb thu la kiv los yog tias tsheb mus ua laj ua kam los yog tias tsheb thauj nra. ແມ່ນພວກເຮົາກໍໄດ້ມາຈັດພິທີສະເຫຼີມສະຫຼອງ Tus lawv qab no yog Hmoob ho tus no nrab yog Los Tsuas. ມີບາງການປ່ຽນແປງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທັງຫຼາຍ ພວກເຮົາກໍໄດ້ຫັນໄປຕາມແນວທາງຂອງພັກຂອງລັດ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ເບິ່ງວ່າເຫັນວ່າມີຄວາມເໝາະສົມ. ນະປີນີ້ກໍມີຫຼາຍອັນດີ ເຊັ່ນວ່າທົ່ວປະເທດແມ່ນເອກະພາບກັນ ໄດ້ມາຈັດພິທີການສະເຫຼີມສະຫຼອງຢູ່ໃນເດືອນນີ້. ສະນັ້ນ ຫຼາຍໆທ່ານກໍຮັບຮູ້ ແຕ່ມີຈຳນວນໜຶ່ງກໍທີ່ບໍ່ທັນເຂົ້າໃຈ. ພວກເຮົາມີຈຸດປະສົງສຳຄັນຄືນີ້ ຈຶ່ງໄດ້ເຊື້ອເຊີນບັນດາທ່ານແຂກທຸກທ່ານມາເຂົ້າຮ່ວມ ເປັນກຽດໃຫ້ແກ່ໃນພິທີມື້ນີ້ ມີທ່ານ ເວຫາ ຕົ້ມເປົາ. Hnub no coj caw nej sawv daws mus xaiv nyuj sib nraus hais txog rau ntawm lub tshav nyuj sib nraus xeev Xiav Khuam. Hnub ib mas tau thaij rau lub teb chaws Noom Hej na, tab sis hnub no los thaij cov nyuj sib nraus nyob rau xeev Xiav Khuam rau nej tau xaiv. Xws li tij laug Xaiv Tsu koj kuj hais tias kom kuv thaij nyuj sib nraus rau koj saib, koj yuav xaiv yuav ib tug yog ua koj ntiag tug. Ne kuv thaij rau koj saib na. Tus no nyob rau xeev Xiav Khuam hnub no lawv tso sib nraus tam sim no thiab yom. Kuj yog ib tug nyuj laus lawm thiab na, laus lawm thiab. Kuj zoo kawg li thiab na. Txooj Cawv Vaj los? No yog Txooj Cawv Vaj nyob xeev Xiav Khuam uas coob phaj nyuj sib nraus thaum ub uas ob tug tub tus na. Nruab Noom thiab Nkauj Looj tus. No yog tij laug, kuv thaij li no rau koj saib os. Koj saib seb koj puas nyiam, nyiam tus twg los koj mam li hais los rau kuv, kuv mam li tham nqi rau koj na. Txooj Cawv Vaj nyob xeev Xiav Khuam, ob tug tub ob tug nyuj. Tij laug na, nyob Luam Nab Tha, koj yuav twm sib nraus uas nqa pob tsaig keej keej na, kuv thaij rau koj saib na, xeev Xiav Khuam na. Pliag kuv mam nug npe seb leej twg tus, es me ntsis mam ntsia nrau seb puas nqa pob tsaig li koj hais na. Yuav coj mus nrau rau teb chaws Suav lawm. Yog li ntawd no mas saib zoo na, tus twm no kuj loj kawg nkaus li na. Lawv tias muaj kaum peb cheej tawm, yog li muaj kaum plaub cheej na. Pliag saum no seb puas nqa pob tsaig cas na, yuav tso nrau na. Tus twm no yog Nom Lis Vwj nyob Pab Nuas tus na. Tij laug, koj nyob tom uas Luam Npaas, koj kom thaij ib tug twm nqa pob tsaig koj coj mus tso nrau Suav cov na. Pliag seb puas nrau na, Nom Lis Vwj nyob Pab Nuas xeev Xiav Khuam tus na. Twm no loj kawg li thiab no, yog tua mas 200 kis lus tawm nqaij na, paub hais li na. Kub los zoo kawg thiab na, ib pliag saum no mas kom nqa pob tsaig xwb na. Nom Lis Vwj nyob Pab Nuas tus. Loj kawg li lawm. Koj npe cas ne? Nyob twg? Tus no kuj yog ib tug nyuj sib nraus, lawv tias txawj kawg thiab na. Yog Txooj Muas Hawj nyob Npab Xais los? Nyob Npab Xais nyob xeev Xeev Khuam na. Ib pliag saum no yuav tso nrau rau nej saib. Hnub no yog xiab paub lawm, peb tso cov nyuj nrov nrov na rau nej sawv daws tau saib. Tus nyuj no kuj tseem mos thiab na, tus nyuj tsis tau laus pes tsawg thiab. Tab sis koj yog ib tug nyob tim teb chaws Amelikas, koj kom kuv thaij cov nyuj sib nraus rau koj saib, koj yuav ib tug koj tus koj tswv no mas, kuv lam xaiv tuaj rau koj na. Tus nyuj kub luv kub nte los kuv yuav thaij rau koj saib seb koj nyiam tus twg na. Koj yuav tus nyuj kub 40 xees no mas kuv nrhiav nyuaj kawg li na. Tus dub tom no twg tus ne? Lam Meej Muas tus na, tus nyuj dub nyob Npab Xais thiab na. Hnub no yuav tso cov nyuj uas txawj tshaj plaws xwb yog. Tij laug na, kuv xa tuaj los koj saib. Tus no mas tej zaum yuav muaj ob dos kub li. Mas yog hais tias koj nyiam no mas koj yuav tus twg no mas koj mam hais kuv mam mus nug, kuv mam mus khom nqi na, seb nqi txij li cas na tij laug na. Tus nyuj no kuj loj lawm thiab, caj tw kuj loj ib yam li pem thiab. Ub, zoo nraug kawg thiab na, tab sis taub hau ntxhov li cov no mas yog cov neeg caum viab uas nrau keej keej ntawd na. Koj ua tij saib na, ib pliag saum no yuav nqa rau koj saib na, cov no mas nrau, yeej pom nqa hnub no lawv xaiv cov nyuj ej tuaj nrau xwb na. Koj saib seb koj nyiam tus twg, koj tias koj mus tham tus no seb nqi li cas lauj no, kuv mam mus tham rau koj na tij laug na. Ua li ntawd. Hnub no kuv xaiv nyuj sib nraus nyob ntawm xeev Xeev Khuam no rau koj na. Koj npe hu cas? Koj npe hu cas? Kwm los? Xeem Hmoob tsi? Hmoob Yaj los? Nyob zos tsi? Npab Luaj los? Tus nyuj no tseem mos ab na. Tej zaum ntshe xyov puas tau muaj 5 xyoos. Ntaj kub ntev kawg li na tij laug na. Kuv thaij tuaj rau koj saib, koj yuav cov nyuj mos los tau, ho koj yuav cov txawj txawj kiag los tau na. Tus no kuj yog ib tug nyuj nyob rau lub zos Npab Nuaj ib yam nkaus. Ces tus tswv hu ua Nyiaj Npis Yaj na. Nyiaj Npis Yaj nyob zos Npab Nuaj na. Yog koj nyiam los mam li yuav mus kuv los tau na. Tus dub no twg tus? Tsis paub. Tus no kuj yog ib tug nyuj dub uas kub zoo kawg thiab yog. Coj tuaj tso sib nraus no. Ces ib pliag na, tus no mas tej zaum yuav muaj 5 xyoo lawm, tab sis lawv kuj hais tias txawj kawg thiab no, tsis tau pom nrau na. Tab sis mas nej saib seb nej nyiam tus twg na. Kuj loj tsis heev, nyuj loj dav kas yom, loj dav dab ntawd xwb. Tsis loj heev. Cov no nyuj laus lawm na, nyuj laus thiab nyuj yeej nrau nrau tshav kam lawm. Tus tswv hu ua Vam Kais, xeem Hmoob, Vam Kais Lauj nyob ntawm Npab Muas no na. Tus mas tij laug, kuv thaij tuaj rau koj saib seb koj nyiam tus twg na. Qhov no nws tsis tau tig lawm, tam no tsis tau thaij lub ntsej muag rau koj, tab sis mas kub zoo kawg thiab na, kub loj pham kawg nkaus li thiab. Nyuj laus zog lawm, tab sis mas txawj kawg li thiab na. Ib sab kub xwb yom, loj kawg thiab. Muab thaiv ntaub rau zoo li no ces thaij tsis laib pom zoo. Tej no sib tw na. Tseeb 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 no tuaj lawm na. Me tub ntsuag tus ces yog tus lawv qab kawg nkaus na. Me tub ntsuag tus ces, me tub ntsuag tus no ua cas tsis mus zoo, tseem tuam neeg thiab me tub ntsuag. Sib tw rau puag tod los ntseeb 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 no los lawm lauj. Thaum ub peb ua kam ces tsis muaj kev tsheb ces caij nees xwb. Hais tiag tiag li, nej tsis paub. Cov nees no tseem tsis txawj khiav thiab, thaum ub kuv tus mas peb ceg peb ceg peb ceg xwb mas yus tshuav poob xwb. Hais tiag tiag, cov nees sib tw, yog leej twg tus tau ntej ces tus ntawd tau los vas thib ib na. Tus no ces tub ntsuag tus ces tseem tsis tau mus na, ib pliag saum no mus. rov qab los lauj. Puag tod los los Xeev Laus tuaj ua ntej lauj. Huab tais tus tuaj nruab nrab lauj. Yog, ua cas ob tug cia los nres ntawd lawm. Ua tub ntsuag tus kuj thaub mus thaub los thiaj li tus dawb ntag lauj. No puag tod lauj. Tseeb lawm, tswb mas tsis paub hais, eeb daj rhuv xwb. Peb cov eeb thaum ub Fab Kis muag mus xwb. Lom zem tiag tiag lauj, caij nees sib tw. Los lauj, ntseeb ntseem ntseem los tod los lauj. Nej saib. Yog tsis paub hais li lauj. Hais tiag tiag li na. Lom zem kawg li. Muaj ib co mas yog Hmoob, muaj ib co mas yog Suav, ib co mas yog Los Tsuas. Tuaj sib tw rau qhov ntawm uas lub tshav pob xeev Xeev Khuam na. No no ces los sib tham hais tias ua li cas, koj tus ne ua li cas? Kuv tus caij tsis tau li, tuam kuv thiab yog. Tsum na, cov yog nees no ua cas es tsis mloog hais kiag li. Cov nees no tsis tau xyaum tiag tiag, nees qus xwb, tsis yog nees phaj ej na, tseem tuam neeg thiab. Tsov tom no koj caij tsis pom khawv los cas koj tseem no thiab, no tawv ntau xwb caij koj soj, koj soj. Hais tiag tiag lauj. Cov nees no kov tsis tau noob qes lawm, kov mas tuam yus. Ua cas tsis mus tom ntej li mas ncig mus ncig los xwb. Tub ntxawg tus ces, tub ntxawg tus ces seej tiag lawm, eeb daj rhuv xwb. Caij nees tiav na, tub ntsuag cov thiab uas huab tais cov ces caij los nres zom zaws na. Ua li ntawd na, ib ntsis mam lom zem dua. Tus no tus no, qhov laus kuv liab nua xwb no. Tus xwb vaj ne lawm. Vias, yus npab lawm. Phiaj Luam. Ub, tus kuv xaj liab nua nga pem ni na. Vas, mas pes kis las phub mws no. Ub, di lais, di lais. Tsaus ntau na, no yog cov phooj ywg Los Tsuas, lawv kuj nrog peb Hmoob yug nyuj sib nraus thiab na, tsis yooj yim na. Nyob rau lub zos lawv tias Phiaj Luam no, tus nyuj no nyob rau tod. Xwb mas lawv Vias, Vias. Thab vaj phub dais mav los au nqi dollar mas hwj na, pheej tsis khais na. Haus yus thab leem khauj na, haus pais khauj. Zoo kawg, zoo kawg. Nws sib nraus thiab na. Kub ntev thiab. Kub ntev thiab lauj. Puas mas ni, puas mas ni, kuv yab lawm. Pais dua, pais dua lawm. Me nyuam li no, tus nav, tus nav los tus mab los puas pais ne. Tus no yog ib tug nyuj Hmoob uas kub tau tsawv tab sis kub ntev kawg nkaus thiab na. Zoo kawg thiab yuav coj los tso nrau tam sim no thiab yom, sai sai no. Tab sis ib pliag kuv mam li hais tus tswv lub npe na, rau qhov tam sim no tseem tsis tau paub tus tswv na. No yog ib tug twm coj tuaj sib nraus rau ntawm tshav pob xeev Xeev Khuam. Twm tseem mos na, nyuam qhuav ntug ib ntxuav caj dab ntshe muaj li xws li 4 xyoos 5 xyoos ntawd. Lawv kuj hais tias txawj nrau nqa pob tsaig kawg thiab no na. Tij laug koj nyob, koj yuav coj mus sib nraus tom Suav mas lam saib tej tus no tseem mos na. Tus tswv hu cas? Nyiaj Kawm Lis, Nyiaj Kawm Lis tus nyob lub zos dab tsi? Xuam Phu Kham los? Xim Phu Xais, Xim Phu Xais, Xim Phu Xais Xuam Phu Kham yom. Koj nyiam tus twg los nug kuv mam li mus nug nqi rau koj tij laug na. Kuv tsis tau pom nrau na, kuj lus tsawv tab sis tsis tau pom nrau. Tus nyuj no nws kuj yog ib tug nyuj muaj nqaij kawg na, nyuj nrau. Kuv lam thaij xa tuaj rau koj saib seb koj yuav yuav tus twg na tij laug na. Rau paub koj lub siab tias koj yuav tus kub ntev los tus kub luv yom. Koj lub npe hu cas? Tsis Xyooj nyob zos tias? Tswv Feej yom. Kuj lus tsawv tab sis mas nrau kuj zoo kawg thiab, qhov piaj tuab no mas tej zaum yuav thev qhov nrau na. Tswv Feej los? Tswv Feej Muas tus na, nyob zos Ob Aj, Thaj Cauj, pem Xeev Khuam na. Tus na. Tus nyuj nrau heev kawg li thiab na, yeej kiag tej tus loj loj thiab. Nyob zos Ob Aj na, tus dub no na. Lub peb tshiab ko ko 7443. Thaij muaj ib tug nyuj coj tuaj rau qhov no. Nyuj kub zoo kawg tab sis xyov tus tswv rau qhov twg lawm, kuv tseem nrhiav tsis tau tus tswv na. Kub mas cov tshuab vam tab sis saib seb puas nrau. Seb puas nrau xwb los. Kub ntev kawg li thiab ntag, ob do tawm kub thiab tus kub, tus nyuj no tseem mos na. Muaj qee tug kuv kuj pom tus tswv, qee tug kuj tsis pom, tab sis tus nyuj zoo nkauj kuv lam thaij rau nej saib, mam li saib zuj zus txuas ntxiv mus hais tias lub peb tshiab zoo no uas yog tus tswv hu li cas yom. Tso rau nej saib na. Xaiv nyuj sib nraus ces xaiv cov caij no, yuav tau nyuj nrau thiab yuav tau nyuj mos thiab, ho yuav tau nyuj uas kub zoo thiab, nyuj ho txawj thiab na, nyuj loj thiab na. Li ntawd na, nej cov nyiam nyuj sib nraus na. No yog ib tug nyuj liab tuaj coj sib nraus nyob rau lub paj tsiab 30 xeev Xiav Khuam. Kub kuj zoo kawg thiab, thiab tus nyuj kuj laus kiag lawm ntawd na, uas kuj loj thiab. Tus tswv hu cas ne? Tus tswv hu cas? Tswv Nplooj Lauj. Tswv Nplooj Lauj nyob twg li? Nab Ngam no. Tswv Nplooj Lauj Nab Ngam tus. Ib pliag saum no yuav tso nrau na. Tus kub tim nkawd na tij laug na. Koj saib koj nyiam tus twg mas koj mam hais, kuv mam li mus hais nqi seb lawv yuav li cas na. Mam yuav koj tug na. Koj tus los? Los, zoo siab na. Koj thaij na ho tseem los ntsib koj tus zoo siab. Lam thaij mus rau muab niag, thiab nws kom nrhiav ib tug kom kub txawm luv txawm ntev kom sib sib nrau ua nws tug thiab. Los thaij li no, tus Nplooj Lauj nyob Nab Ngam los, tus nyob xeev Xeev Khuam na. Ho nyiam tus twg los ho hu los rau kuv thiab yom. Zoo li ntawd na. Nyuj kuj pob muag kuj tuab, tus nyuj kub kuj tau nyog lawm thiab. Tus nplooj lauj tus na, nyob Nab Ngam na, nyob ntoo na. Paj Tseb 30 nyob xeev Xeev Khuam na, nyob zoo xyoo tshiab tus nyuj mas ua zam npib mas haib tiag tiag li na. No tus tswv hu cas ne? Ntxoov Huas Hawj yom, nyob zos Npab Lij yom, xeev Xeev Khuam na. Tij laug na, kuv los thaij tuaj rau koj na, tus no mas poj dav eb tag zog tab sis mas zoo tag zog, ib pliag coj mus sib nraus seb zoo cas na. Tab sis mas tus nyuj no yog ib tug nyuj uas hauv pliaj tuab thiab kub kuj zoo tag zog thiab na. Haib tag zog, ob tug kub mas muaj npib si na. Ob tshais ko taw mas coj ua no npib si. Haib tiag tiag no mas thiaj yog poj dav poj dav uas tuaj uas noj Paj Tseb 30 Hmoob na, nyob rau xeev Xeev Khuam na. No nws mob poj ntawd tab sis nws zoo ib yam nws rau tus nyuj no xiab rau nyuj ib lus no. Zoo kawg li na, tus nyuj no mas cev zoo kawg, nrov los zoo kawg li thiab na. Kub los loj tas zog, kub los phim tas zog tus nyuj no. Zoo kawg li na tsoom phooj ywg sawv daws na. Yug nyuj sib nraus ib zaug lawm hnav lwm tsho Hmoob li no thiab, ho muab tus nyuj hnav lwm tsho Hmoob mas lawv thiaj paub tias yog nyuj Hmoob no na. Yog cia coj mus tso nrau hnav lwm tsho ces lawv tias Suav tso los yog Nplog tso no mas. Kuv ib txwm sawv cev nyob hauv faj txuj ci vaj thab tham mas, no mas thiaj tsim nyog peb tso nyuj sib nraus ib zaug thiab xyoo tshiab na. Plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo thiaj los tsoom Hmoob sawv daws na. Hnav lwm tsho Hmoob ne, hnav lwm tsho Hmoob ho tus nyuj los hnav lwm tsho Hmoob ib tsi thiab. Qhov no mas thiaj yog keeb kwm ntawm peb Hmoob ntiag tug vaj thab tham ib txwm los na. Hais tiag tiag na. Ib me pliag cab tso nrau mas los li no mas mam daws nws cev ua khaub ncaws no mas mam tso nws nrau. Zoo heev. No yog nyob lub zos Npab Lij yom, nyob Npab Lij. Kuj tsis deb heev thiab, dhau Phu Nga nram hav zog me ntsis, Npab Nuais nram hav zog me ntsis. Nrau kuv thib ob na. Yog kws tso twm ces tso twm, tsis tau tso ces kuv thib ob no tso. No mas kub zoo kawg kiag tus no. Kub zoo kawg kiag li thiab ntag. Kub zoo kawg kiag li na. Tus nyuj loj kawg lawm. Tab tsis paub tus tswv hais tias yog leej twg. Kawg na, mam li thaij lub peb tsheb no mus. Peb tsheb yog 5621, yog Pos Kaus Xiav Khuam, nyob teb chaws Xiav Khuam xwb tus nyuj no na. Tsis paub tus tswv tab sis mas thaij tuaj rau nej saib. Kub zoo kawg li lawm. Tus no kuj yog ib tug nyuj kub npe nrov kawg thiab. Nyob rau xeev Xeev Khuam yom. Tso nrau tas los tsis tau? Tau, cab qhov twg tuaj li? Los, es koj tus los? Npe hu cas? Tswv Yeej los? Xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Vwj los? Tswv Yeej Vwj nyob Npab Nyuas los? Npab Nyuas. Npab Nyuas los? Npab Nyuas yom, nyob ntawm qab tshav nyuj sib nraus kiag na. No yeej tsis tau tso nrau, ib pliag saum no tsis tso nrau. Neeg kis mam tso nrau li ntawd na. Coj tuaj hwm tshav. Kuj yog ib tug nyuj txawj nrau kawg thiab. Npab Nyuas, Npab Nyuas. Tus no ntxiv thiab na. Kuj yog ib tug nyuj nrov loj thiab, kuj zoo nraug kawg thiab yom. Tsis tau tso nrau los? Tau tso los? Cab twg tuaj li? Pab Npua, Pab Npua los? Tsawg xyoo nyuj los? Rau xyoo nyuj los? Koj npe hu cas? Npis los? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Vwj los? Los Npis na, xeem Vwj tus nyuj. Npaj nyuas yam nkaus. Kuj yog tib cov nyuj uas sib sib nraus xwb na cov no. Yog leej twg nyiam los kuj nug, xav yuav los mam tuaj nug ntxiv na. Nyuj sib nraus na, tus no mas tej zaum tsis tau laus thiab nyuj tseem mos. Tus tswv hu cas? Txooj Kuam Lauj. Nyob Pab Nyuag los? Txooj Kuam Lauj tus na. Tus nyuj tsis tau loj thiab, pab mas 5 xyoo ntawd lawm. Cab tuaj tso nrau rau tshav nyuj sib nraus nyob pab tsiab 30 Phoos Xab Vam Xiab Khuam. Yog hais tias leej twg nyiam los kuj tuaj nug tus ntxiv na. Tus tswv nyob Pab Nyuag na, Kuam Lauj yog tus na. Kuam Lauj nyob Pab Nyuag tus nyuj na. Kub zoo kawg thiab kub pham kawg thiab. Tso luaj no ne. Pab tsiab 30 nyob xeev Xias Khuam. Tso luaj no.